Karon guys, padung na may uli guys, mga kaborn. To be wild. Born to be wild. Born to be wild. Huli. Dalawa lang kasi malas. Ito yung gamit namin guys. Anong tawag dito? Dong? Born to be wild. Pulot. Ito yung pulot. Kuha kami ng Pangmalakasan. Kahit ikaw hindi ka makaka... yan. Born to be wild. Kasi ano na kurma. Kering ganun. Grabe lagi. Ano ka? Grabe. Kapay nila ganun na. Be. Kapay. Anak. Kumala. Grabe kainit sa... Ito ko lang daan. Guys. Ay, nasunod ano ba? Kala namin zero tayo ngayon ah.